Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay Los Cuatro de Chile nisqata, imarayku kay suscriptor Carlos Leiva nisqa mañarimun uj takiy kay takiy runamanta, chayta uyarikusun, qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masinchista kay suyu Chilemanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runasmanta, takiymantawan. Chayman jina chay yachayta jap'ikusun umanchispi. Kunan parlarisa Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Los Cuatro de Chile a petición del suscriptor Carlos Leiva. Por él vamos a escuchar una de sus canciones de este grupo. Así también pedirles a todos los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan del grupo y de la canción. De esa forma vamos a aprender un poco más de los artistas chilenos, ¿no? Bueno, sin más que decir, vamos a escuchar la canción Romance del Hombre Nocturno. Romance en quechua, no sé cómo se dice, no me acuerdo exactamente, pero romance puede ser enamoramiento o romance puede ser escribir poesías, y de tal forma yo lo he traducido. Tuta runajpata munaynin, o puede decir tuta runajpata harawi. Si alguien de mis hermanos quechua hablantes sabe cómo se dice romance, me gustaría que me escriba así para recordar y aprender también. Como siempre, lo que yo entienda, sienta o piense con respecto a la canción, voy a comentar. Así también ustedes pueden hacer lo mismo en la caja de comentarios. Qankunapi llaqtamasis uyarispa qhawarispa kay takiyta, chayman hina tukuy sientikusqaykichista qhelqarimuychis, chayman hina noqa ñawirisaq chaskisniykichista, chayman hinataq qhelqamusqaykichis. Kunan qallarina qhawariy uyariy kay takiy. Parece un malambo, ¿no? Por el inicio y la guitarra. Con firmes pasos de bronce, la noche de crucifijos crujía sobre los montes, andaba el agua desnuda en claras conversaciones. Al escuchar esta canción y al ver la imagen y al leer el título, se me viene un hombre a caballo enamorado. No lo sé por qué. Ustedes quizás saben mejor que yo la historia de esta canción. Noqa nini llaqtamasis kay uyarispa kay takiyta, qhawarispa kay llimp'iyta, chanta ñawriytawan kay suti kay takiymanta, umayman hamun imaynachus kanman uj runa kawallun muntasqa rin uj suyuman waj suyuman munakusqan rayku. Ichapis mahinachu, ichapis hina. Ichapis qankuna yachankichis chayman hina nimuychis, kunan uyarina. Con los grillos y las piedras y las huidas canciones. Con los grillos y las piedras y las huidas canciones. Es mala la noche, amigo, y en el monte andan ladrones. Buen viejo, me lo decía allá en el campo de Trojes, y un sobresalto rondaba por sus pupilas de azogue. Pero era buena la sombra, madura de oros y olores. ¿Miedo? Mi yegua era firme, y yo llevaba un revólver en el cinto y en el pecho un ancho corazón de hombre. Oh. Es poesía total, ¿no? Poesía cantada. No sé, debe ser de algún escritor, no lo sé. Siento eso, porque la forma de recitarlo en este canto es como si estuviera hablando, ¿no? Hablando de una persona, a pesar de tener miedo, pero tenía esa valentía de poder cabalgar por las noches. No lo sé. Para muchos de ustedes yo creo que estas canciones les hacen recuerdo a sus padres, a sus abuelos. Intuyo eso. Noqa nini llaqtamasis kay takiy kanman uj arawi hina imaraykuchus rimamusqan ancha sumaq. Chayman hina nini ichapis kay takiy kanman uj runapaq imaynatachus pay manchikuq chayman hina nin mana manchikuni kallpayuq ririsaq kay caballoy montakuytawan kay armawan kay tiyapuwan chaywanqa ni pi ni manawanqachu nispa. Chayman hina uyarispa kay takiykunasqa noqa nini ichapis kay runamasinchis yuyarinku tatankuta, hatun tatankuta. Mana yachanichu noqa umallaypi t'ukuni chayta kunan uyarina. Sin embargo, sin embargo, mi mano sobresaltóse. Cuatro jinetes venían pausados bajando el monte. Los vi recortarse negro contra las constelaciones y la estría de un lucero rieló sobre mi revólver. Y la estría de un lucero rieló sobre mi revólver. ¿Quién va? Los vi detenerse y mi voz multiplicóse. Pregunta, ¿no? Porque llegan los cuatro jinetes. A ver qué es lo que le va a preguntar. Noqa nini llaqtamasis chamun tawa runa muntasqa kawallupi ch'isin chayraykus nin pitaq nin kunan uyarina ima ninqachus. Cruzaba en ese momento un paso de angostos bordes. A la derecha el abismo, tinta o residuo de noche. Adelante los jinetes. A la izquierda, muro, el monte. Seguí avanzando en la sombra hacia las sombras inmóviles. Traspuesto el paso difícil, me tropecé con sus voces. ¿A dónde marcha el amigo? Al pueblo de más al norte. Me esperan mi vieja madre y mis hermanos menores. Los dejé un día de marzo, 5 años van desde entonces. Ancha mi voz y serena, la suya opaca y de cobre. Miré brillar las pupilas en un fulgor de emociones. Acompañaré al amigo hasta que trasponga el monte. A mí esta canción me hace recuerdo de cuando yo era niña, cuando con mis padres íbamos a hacer trueque de un pueblo a otro pueblo, se puede decir. Tardábamos una semana en nuestros burros cargados, los víveres en nuestras espaldas. Y en ese mismo trayecto encontrábamos a forasteros. Forasteros eran aquellas personas en sus caballos, con armas, que también hacían ese mismo trabajo, pero que ellos vivían mucho más lejos. Eso me hace recuerdo. Y cuando vuelven, es obvio, ¿no? Cuando están volviendo, nosotros también llegábamos de noche a nuestras casas. Yo creo que es por eso esta canción, no lo sé. Al mismo tiempo parece poesía y al mismo tiempo parece una historia real. No lo sé si a ustedes se les viene algo a la cabeza, pero a mí se me viene ese recuerdo. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy yuyarichiwan imaynatachus nuqa huch'uy kashaqtiy mamaywan tataywan riq kayku uj llaqtaman uj llaqtaman. Apaq kayku arrozta, azúcar, aceite chaykunasta. Imapaq mañakamuq kayku runa masinchismanta uka, isaño, ch'un chaywan cambiaq kayku. Chayman hina chunka p'unchaykunaspi chayaq kayku llaqtaykuman. Chay ñankunaspitaq tariq kayku forasteros nikuq runas imaynatachus waj astawan karu llaqtaman hamuq kanku chaywanqa revolverniyuq kariq kanku chaywan hina kallpayuqlla puririq kanku nuqa chayta yuyarichiwan kay takiy. Ichapis kunan kay takiypi chay runa kutirimun, llawar ayllunman imaynatachus kakusan kunan apasaniña mikhunata nispa chayta niyman. Chantapis arawipis kanman hina kay takiy. Ima qankuna t'ukunkichis nimuychis. Cinco jinetes tomaron rumbo a las constelaciones. Bajaron 5 jinetes con firmes pasos de bronce. 4 pararon de pronto y el otro siguió hacia el norte. Clareó más tarde en el cielo amanecer de limones, cerca maitenes y boldos, lejos Rancagua y sus torres. Entre sus casas mi casa con ciruelos y parrones, y mi madre con sus ojos de mares y de horizontes. Detrás el recuerdo grande de un bandido que era un hombre. Detrás el Para que vean. Bueno, aparte de que la canción en conclusión se trata de un bandido, pero al mismo tiempo decir, no deja de ser un ser humano con emociones, con sentimientos, con todo. Por eso vuelve a su casa, ¿no? Y por eso su madre le recibe con tanto amor, porque al fin y al cabo la madre no sabe de lo que hace su hijo. Es complejo. No sé, ustedes deben saber la historia real de esta canción. Llaqtamasis kay takiypi nin kay forastero kaj uj bandido nin, Chayman hina ichapis wasinman kutispa mana maman yachaqchu imatachus ruwasqa. Chayman hina mamaqa munakunchis, khuyakunchis wawasninchista. Chantapis mana yachanchischu imatachus ruwasqankuta wawasninchis. Imarayku sapa uj ñanninku ruwanku, chayraykus ma yachanchischu. Chayman hina nini ichapis kay takiy kanman uj willay uj runamanta. Ichapis qankuna yachankichis chayta qillqarimuychis yachananchispaq. Kunan uyarina tukukunankama, Recuerdo grande de un bandido que era un hombre. Hemos terminado de escuchar la canción Romance del Hombre Nocturno. Espero que les haya gustado. Espero que ustedes comenten si hay una historia real detrás de esta canción. Así también voy a dejarles el link del canal donde estamos viendo para que ustedes vayan a verlo, escucharlo sin ninguna interrupción mía, para luego comentar. Noqa nini llaqtamasis kay qhawarikunchis, uyarikunchis, chayman hina qankuna imatachus sientekusqaykichis qillqamuychis. Chanta nini saqesaq link kay kanalman maypichus qhawarisanchis kay videota qankuna rinaykichispaq, uyarimunaykichispaq, chayman hina chanta qillqarimuychis, Qankunaman suscribikuy munaykichis chay. Kay kamalla allin pachi waq video kama tinkunanchis kama llaqtamasi.